Molaetsa ko o tshwaretseng ona kuna. Pay now. Lefa hona jwale. Patala hona jwale. O tla bapala ha morao. Patala hona jwale, patala. Ithute ho patala. Wa bona ha o batla o tswela pele hantle bophelong, o batla hore bophelo ba hao bo se ba ba le di-interest ka nako e tlang, patala hona jwale. Tse ding o tla di bona. Patala hona jwale. Etsa ntho tse nepahetseng hona jwale. Momamedi mona re o fa motheo wa bophelo. Patala hona jwale. Tse ngata o tla di bona ha morao. Haeba bophelong ba hao ha o so ithuti ho patala hona jwale, mme tse ngata o di bona ha morao, o tla mpotsa motho e motle tsatsi le leng. Wa bona bophelo bo ba le di-interest le bona. Botsa mme, botsa ntate eo itseng ka tsatsi le leng ya re ba dutse ka tlo ba utlwa so kokota motho a re ntlo ena lona banka e a e rekisa. A ko botsa motho eo kapa o raka re letsetse hona jwale, o tla o jwetsa bohloko ba teng. Ke ne ntse ke re ntate o a patala. Athe ntate o na sa patale, o na theoela o seng ho hong le ho hong. A khutla tla lapeng man. Athe ntate a se patale koloto sena sa ntlo. Patala hona jwale. Etsa ntho tse nepahetseng hona jwale. E tle re ngwaneso nakong e tlang o tsebe ho ja ha monate, o tsebe ho ja ha monate, o tsebe ho phela ha monate. Pay now. Patala hona jwale. Tsebe ho phela ha monate. O etsa ntho tse ha ke tjho jwalo ke bolela hore etsa ntho tse nepahetseng tse o lokelang ho di etsa bophelong. Tse ngata tse o sa tlamehang ho di etsa, kgawane le tsona. Botsa moshanyana, botsa monna yeo ka jeno momamedi a ratehang, ya lokelang ho dula a le mane maintenance court, ya lokelang ho theosa nyolosa mane dikantorong tsane moo teng ho lefellwang bana teng. Motse hore na ho jwa, motse hona jwale hore ho boima jwang. Bapetse pele mme jwale wa patala. Ha o ile wa bapala pele, tla patala ha morao. Mme ha o patala ha so o patala ha morao, interest ya teng ya tshosa, interest ya bophelo. Hloka le ntlo moo dulang teng empa o sebetsa, empa o so hloka le ntlo moo dulang teng, hlolele o ithekela diaparo, o theoela hoseng, theoela mantsibuya. E re ko etsetse mohlala o tsebang le wena. Motho motle modimo wa bua phapusi eo ke leng ka re ho yona gona jwale ya kgaso e ka re nka ema ka itula ka tswa. E re ko etsetse mohlala, o dula le nkgono hona jwale, o dula le ntatemoholo, le wena ka bo wena ko o shebile ke a o bona. Karete ya hao ya SASSA e kae karete ya hao ya SASSA?
Yo motho yane yo mo kolotang a kere o etsa jwang motho yo hobaneng a inkile o inkile hore a ipatale pele ka bona morajo wa phamisa mahlo a nsheba ka mahlo o tlameile ngwanaka o inkile hore yena a ipatale pele a tsebe ho phela hona le ba bang ba na le dikgwedi ba na le dilemo ba sna karete tseo tsa bona hobane hona le motho a inkileng hore a khone ho ipatala pele qala ka yena pele o motho motle he ngwanetsu he mona ko fa bophelo ko jwetsa ntwe gore etsa hone pa etseng hona jwale hore ha morao o ske wa utlwa bohloko wa tseba le wena ha ntho tsa dipatale di ba le interest e re ke ba bitse bana be sohle ke tleke wo hona le bana hona le batho ba bang ka jeno o re ngwana a rena ke mo batle papa e mongara ke batle mama ba petse ka bophelo ba hae e mongwe khutla sa kula a sa tsama hata jwalo ka letata e mongwe khutla sa kula a thothomela ka e mongwe khutla sa kula ha o mo sheba le wena o bona o ra khona hai mona ke grave number 46000891 bapala hona le mo ileng a bapala teng me a bapala mo ho leng wrong a bapala mona sa tlameha ho bapala teng ra re matlo tlamo sa re ke tlo moka ha ke no moka nna tlamona re ke tlo moka kana ko ne ile yena a ikentseng jwale kana ko ba qala ba bua batho ba re ne ile yena mmona theosaka a nyolosa a etsa ntho di hana bona ka jeno jwang o tla tla o kwa ke rona mo a re khale kana kwenu mosadi o sia betheng o kula ngwaneso a o siye ngwana motho a o siye hey ngwane le bophilong etsa ntho tse hantle hona jwale pay now hobane ha o lokela o tla patala nakong tse tlang o so le dilemong tse itseng o so kula kana kwenu ntho di teng tse patadisang batho o so kula kana kweo ke di blood high ke tsena le tsona di be di kena ha o sana tsela ha o roa thiba ka mona ke di tswekere le tsona ke tsena ha o roa thiba ke arthritis le yona kena ha ona next kana kweno ha o ka wa patala kana kweo ona o lokela ribe o ile wa patala ka yona jwale interest ya teng ka trap suchi sindate ha o sa tshwana wa ta jalo ka trap suchi simme ha o sa tshwana ngwana re nna mmenwa ha ka ntlhokomela nna ke udisitswe ke nkgono o ile a tsamaya iketsetsa ntho tsa di entseng mona ha ke se ke le tjena ke ona a ntse a tla mona a tlollaka mona ke ona a ntse a tla mona a tlolla mona marama sa paqame a le tjara ha ke dikene ngwana hana kana le wena ngwana ka ke bua le wena jwalo ka motho e motjha modimo sa o baballetse hona jwale modimo sa o baballetse hona jwale ha ile re hona jwale ngwana ka ha o so be le lesia ithute e ya sekolong lesia le keke la o patala lesia le keke la o isa sekolong lesia le keke la o isa university interest ya lesia a se papadi weekend ke a o bolella a se papadi interest ya lesia botsa mmao
ngwanaka hela ngwana o ntse o le sekolong a o so sebetse le o sebetsa itheowe perena hore ngole ka o palama ya raha itheo ya raha stop ya raha ni raha bohloko etsa ho tlamehang ho etsa hona jwale khawana le mekopo yo sa tlamehang ho ija ngwanaka ke bua le wena hona jwale ho lokile haebe ha o batla ho patalla dintho tse nepahetseng hona jwale patalla tse sa nepahalang o tla nkgopola patalla tse sa nepahalang o tla nkgopola botsa ha ke bue hampe mona ko fa bophelo mmotse motho yeo ka jeno lapeng lae motho e motla ke bue hampe fumana bana ba le bane ba le bahlano empa ba tswa family tse fapaneng mmotse ako bitse motswalle wa ako tsamaye ka tsatsi le leng o ile o dula khotho mane o ile o sheba mathata mane ona teng mane mo ho lefuwang taba tsa tlhokomelo ya bana ha o khutla mo o tla re ke tla lokela ho etsa ntho tse nepahetseng pele motho e motla o tla tjho jwalo o tla re ke lokela ho etsa dintho tse nepahetseng pele o tla tjho jwalo o tla bua mantswe ano o so o sa batle man botsa motho a itseng tsatsi le leng ha ba dutse hae ha kena batho ba re reka ha o botsa hore ha o papa ha thuntso o sa patale tjena kana ko mathata a sa hlaile ngwane se ya tsamantlo kana ko mathata a hlaile ya tsamantlo ha motho ana lokela ho etsa ntho e nepahetseng a tlamehileng hore a etsa ntho e nepahetseng o tseba re bophelong ba hao nako e tlang o ska wa lefa interest e tlang utlwisa bohloko hona le mo a dutseng teng o tshaba le o khutlela morao baneng ba hae he mong ke mme o tshaba le o bona bana ba hae hona jwale e mong ke ntate o tshaba o bona bana ba hae hona jwale o a tshaba e mong a ina le hona motho e motle a ina le di business nyana a ina le dikgwebonyana empa ha ka patala ho lokileng o ile a patala ho fosahetseng interest ya teng hona jwale o tsheua ke batho ba bua ka yena ba etsa mohlala ka yena khotso mo mamedi hle Puseletswa molaba ke a o bona ngwanetso ke a utlwa ha o bua le nna o re patala o soka kana dinthong tse tlang ho qhala tse tlang ho makatsa ke a leboha metsotso meraro hona jwale ho leba ho reng ya leshome ke tla ba ke nka ntate maine Mphonkoro a re thank you ntate Thuso ke a leboha ona le mommamedi mong ya ngotseng a rona tate wa bua ka nakwe ha o tsebe mathata a ke leng ka re hona wena Nthabeleng Ndebe ke o lebohile Thabane Zizi a re amen hle motaung ngwana ntho ya nepahetseng pay now and play later hona le motho mongwe mo tsebang o hotseng le yena hona le motho mo tsa o ileng wa kena le yena e mongwe ba a dula le yena desking
Yolanda Paxton a re ntate o bua nnete. A re ntate o bua nnete. Betty wa monaheng a re Motaung o bua nnete. Motse ngwana wa motho motse hona jwale. Mo botse o botse le ngwanana yo hotseng le yena yo ka jeno ha o kopana le yena fumana bana ba le bane ba le bararo ha o botsa hore na bana ba ke ditauna bana ba ke bo phokana bana ba fumana hore kaofela bona ke tau ke phoka ke kwena ke teng hona teng mong. Are ha ke bua jalo Ephraim a re ntate Motaung o bua nnete o ka re hantle o phela o motho motla re go mametse ke nna moleboding e rekela ntate Moruti Maine rona kwabe re khona o bua le yena ai momamedi a rate hantle Lerato ke a leboha ngwaneso ha o bua le nna ka jeno a o ntate thuso baneng o bua nnete ya bophelo a o ntate o rutlisetsang bohloko a o ntate Motaung a opa diatla pulane a re ntate o bua nnete hona momamedi hona le ngwanana ya bitswang Bianca e mosweu wa lekgowa a ke rona ro kenela Miss Mamma mo ona matsatsia ya babalata dintho ile nga dingwala Facebookung a le 14 years hore ke di fidi ntho tse wana dingwala Facebook tsa mokwalla di mokwalletse la ka ya mosoma watle ba ilo di lata Facebookung ba re ka le moseitseng you said this ka le moseitseng o itse tjena chomitsa ha ile bana ba wana kena le bona sekolo ba ya tsho ba rona re lona bo mma lona tshwantsi be ba sebetsa di kitchening motho e motle patala ka ntho tsene pa hetse mpile patala wena o ska qala ka ntho e tla o makatsa. Bua le nna Bongi ka Springfontein Bongi ntsa pa re ntate Thuso o bua nnete nna ke ka mona ka Springfontein a bua le nna ngwaneso ke Thabiso ka mane ka Reitsa a re ntate le ha o ka thola a re le ha o ka thola mora Motaung o bua nnete Thuso nna bana baka e mongwe ile a tloela mosebetsi ka baka la sapoto ka jeno tshaba lo ba bona bana monna a tloela mosebetsi sapoto e motswere a o tloela o tshojwala o simo a ra o tloela monna mosebetsi a da mosebetsi a o tsamaya. ke lapeng nna ntate Thuso ke motloetse ke gore o tshojwalo re ntate wa ha ke motsotelle ntate o ile a bapala ka tšhelete o re jwalo bana sena tšhelete ha ke mo batho o bapetse ka yona ntate bapala nthontshe o bua ka yona a bapala a ska patala pele ntho tse nepahetseng ka jeno batla ke mohlokomele nna ke sebetsa ka tšhelete ya ka a ba bua tabeng wa ke no e bua motho e motle wa tla hore ke mohlokomele ka tšhelete ya ka o ile a bapala mona mme a lla mona ka dina ke a sebetsa ka jeno re ja monate le mme wa ka ha ka patala ka nako ana tlamehile go patala lona bo ntate Thuso ha ne le patala yena o ile a bapala ha ke no mo support nna ntate o tsho ke ena o ingotse mo patala ntate Maine dumela Mofokeng wa ka hle ntate Motaung Mofokeng nna tse ku file sebaka ngwana chief ntate Motaung o serena ne o le matla se hallelujah le reng le fa hona jwale Maine e ka nna ya ba ho bohloko empa le fa hona jwale ntate wa e ka nna ya ba utlwa boima empa le fa hona jwale
Ntate Motaung a ke re dumellane le wena o seng hona hore ha o lefa hona le ntho eo a rohanang le yona empa ha o bolele hore o lahlehelwa ke yona. Hallelujah. Ke tshetse hobane ba tlile ba miss call ba bang ba tla e fumana voice note. Ha o lefa hona le ntho a rohanang le yona empa ha o bolele hore o lahlehelwa ke yona. Lenaneo la makgulong o seng hona Hey! le re lefateng ona jwale a ko fufulelwa o lefepeng. Au fufulelwe! Hey! Ona jwale a ko sebetse ka matla o lefepeng. Ona jwale a ko tshware ka matla o lefepeng. Hallelujah! Papadi le diketso di tlatsa ka morao. Ha! O iketla ho tlatsa ka morao. Hallelujah! Ntate Motaung o na le tibile ha re ska bara le tlhodisa mahlo. Hobane o seng hona le kene ka hara ntlo e nngwe le e nngwe. Le kena ka hara pelo ya momamedi e mong le e mong. Hallelujah! Tumelle mpe ke sebedise lentswe la kgwebo o seng hona re etsa ntho e re bitsang due diligence. O bolela hore jwale re nka stoko sa bophelo. Hallelujah! Re a sheba hore na dintho di eme hantle na. Re a sheba na ebe ha hona moo na le diqapa teng. Re a sheba hore na ebe ha hona moo na le phahello teng. Hallelujah! Re a sheba hore na ebe ha hona moo kgwehlang teng. Lefa hona jwale. Lefa! Momamedi ha o ka wa dumela mantswe ana fela lefa hona jwale. O tla re lemoha ka osane. Nna le Ntate Motaung re mpa fela re rometswe ke Modimo hore re tloka ho bolela mantswe ana re lefa hona jwale. Amen. Ntate Motaung re ke bue le ngwana ena o seng hona. Ya seng a phapharetsa batla dintho tseo a sa di tsebeng. A batla ho thola mehato ya tshwanetseng a e hate. Amen. Ngwana ka hata pele mehato ya tshwanetseng o e hate. Ha o ka wa patala hona jwale. Oh yes. Ha o ka lefa hona jwale. O tshwana na ho sane na o keke wa iketla na. Amen. Empa ka jeno lena ha o ka hana ho lefa. Hey! Re ke phethe mantswe a ka Ntate Motaung ha o lefa ha o bolela wa lahlehelwa. Oh yes. Empa ho bolela fela hore hona le ntho a rohanang le yona ka nakwana. Mme Ntate Motaung o seng hona o na le mantswe a nkgothaditseng mona mo re lefa hona jwale. Ntate Motaung pele ke ya mantsweng ana e re nke ke bue le monna heso, e re nke ke bue le ntatenwa. Ke monna heso ha o ka lefa hona jwale. Jwale Ntate Motaung o batlile o bapisa taba ena le ha motho a na le mekoloto. Yahle. Hey! Ha o na le mekoloto o sa lefe ka tshwanelo. Ebile o sa tsamaye pejana Ntate Motaung ka o lefa. Yes! Ke longre mo re mo iketlise. Kaya o fumana lengolo kapa o utlwa motlhoko kota monyako. Ha, maine. Ha kota monyako o na le pampiri ya sengaetsweng. Ore re tlotlala yona nthwena yo o itseng wa e ouna. Ntate. Yena yesane o braga ka yona re tlo e lata. Yena yesane o sa ome mathu bua ka yona re tlo e lata. O tsile o hanne o lefana po sa le teng. Bohloko ke bona hore ha o kenya tswalwa ka hodimo
Jwale e ketsa mojaro wa mokoloto. Sana ya itsenele ho ba boima ho feta. Ho ba qetelle shebile fala hodima tswala. Amen. Ebile interest hodima interest. Ya kopane le mokoloto ntate Motaung ya mongwe wa banna ba bohlale. Ya sentse tseleng ka bewa setulong sa borena. Yes. Ka tshwanetse a kope maruo, a kope le mmuso, a kope le masole. Modimo re wena o kopa eng? O ka kopa eng kapa eng? Yes. Yena o re hanka ka thola bohlale. Modimo ha ka wa mpha bohlale, a ke utlwa dipolelo tsa hae tsa bohlale ntate Motaung. Bukenya diprofobea. Diprofobea. Proverbs kgaolo ke ya boraro. Diprofobea kgaolo ke ya boraro. Eba ntate Motaung re se re emisa temaneng ya lesome lena le metso e meraro. O se hona momamedi re tlile fela nna le ntate Motaung gore re hopotsane sa bophelo le fa pele. Diprofobea 3. Ntate Motaung a re kane temaneng ya 13. Re ye temaneng ya 13. Ntate Motaung Ho lehlono lo motho ya fumaneng bohlale ya fihletseng kutlwisiso. ntate Motaung monna eno ha bua Morena Solomon. Oi. O re jwale ho lehlohonolo motho ya fumaneng bohlale Amen. ya fihletseng kutlwisiso. E ba temana ya 14 e se bua mantswe ana re hobane kgwebo ya jona e fetisa selivera. Wata ha jona ho fetisa ha gauta. Ntate Motaung ha tshela temana ya 15 o ya 16 bua mantswe ana. Ho fetisa diperela ka bohlokwa tsohle tse lakatsehang ha di lekane le bona. E ba temana 16 sere bo kakatse bolelele ba ditshulu le tsohong le letona. Le menono le boholo le tsohong le letshehadi. Ntate Motaung bohlale a bo ka ba dula ka tlung ya hao. Ah, maine, yei. O tsebe bohlale bo kakatse monono. Ya hle. Bohlale bo kakatse mafura. Ah! Bohlale bo kakatse moswetse. Yei. Ha o ka ba dula ka tlung ya hao bohlale. Ai! Ha o na letsatsi le le leng leo tla phetha menyepetsi ka lona ka baka la tlala. Amen. Hobane bohlale bo dutse ka tlung ya hao. Bohlale bo dutse ka tlung ya hao. Ha o ka ba dula pelong ya hao ka Motaung o tlo boleleng re bo kakatse. Ai! Jwale lentswe lena o kakatseha ntate Motaung le fapane le ho tshwara. Amen. Hobane o kakatseha o bolela ntho ena e kgolo. Kgolo. Ha e kgolo fela empa e boima. Amen. Ntho ena eo o e kakatsetseng ya o emela. A ke tsebe ke mang ya sola ke lehlohonolo ya ka le kakatselang a le utlwa le le boima. Ke mang ya sola ke lehlohonolo leo mafura a lona a tla kgitsetsa baneng ba hae. Moruti Maine ska ba ema baneng ba hae fela ya ditloholong tsa hae. Le ditloholwane ke mang ya tla re ditloholwane ha di hetsa di re re kile ra ba le nkgono le ntate moholo. Ei! Ba bohlale bo neng bo dutse ho bona. Mme ba kakatletse. Monono. Ba kakatletse monono, ba kakatletse mafura, ha ba ka ba bapala. Ba ile ba khona hore ba lefe pele. Ntate Motaung ha mpe ke sebedise version ya hao kapo ke mpe ke sebedise tsela ya hao. Rutwa. Bohlale bona le senogonogo. Bohlale bo na le senogonogo. Bohlale bona le senogo. Ei thada. Ha! Ke re ke sela mantswe ya hao tlotlontsweng ya hao. Ruti wa ka. Jwale
Amen. Hobane o tseba o lefapheng. Ya hle. O tseba o etsa dintho tse nepahetseng pele. Ya hle. Ha o ka ntho tse sa tshwanelang ho qetella ka tsona. Ya. Ha o ka pele ka hore bo so etsa barulelo pele ho etsa foundation. Amen. Ntatemotang ala pele ka motheo pele. Ntatemotang sana molo mo se mamsena ngam hlotse moseng hona. Hey. Ha o ka wa lefapheng. Nako tse ding ntatemotang ho lefa ho etsa walle. Empa ne o tshobana qetello ya tankeng ya ka nngwe ka ka. Nako tse ding ntatemotang ha o lefa ke nako eo ntso kwetliswa ka yona. Ke nako eo ntso pheuwa ka yona. Ke nako eo ntso o hlohlolela ditaba ka yona. O batla sena seo se batlang. Ke nako eo ntso hlompha ka yona o etsa mofufutso ntatemotang. Empa re mohlamo se kakasetseng ha o etsa morao hore ha ba bua ka sekgowa ba re it was worth it. O bua so bua jalo hore ka nnete ke a leboha hore ke le ka patala pele ntatemotang. Ke shebile nako moo e hona teng. Ditsebi kokonyana kapo ditsebi tsa thuto ya kokonyana e bitswang entomology. Ke karolwana ya ho shinka ho zoology. Ba re ha supa le kalaneng le bitswang mycology moruti maine ka re wa raema o senona. Le kalaneng la mycology ke hona mo ho shejwaneng le bohwa. Okay. O shebane le bohwa ho mycology. Ya supa itibitela tsa bohwa. Mare bohwa ka tshotang bo jara makgetho a mabedi ho feta boima ba ona. O tshabana bohwa na bojwang. O bona bo peshelletso nana ha o tsebe mohlomong bohwa bo lahlehile. Bona bo ya kwana bo ntse bo kenya ditendara, bona bo ya kwana bo ntse bo etsa dikgwebo, bona bo ya kwana hore ka ba bohwa bo lahlehile. Amen. Khathi ya o tsebe bo ntse bo patala ka mofufutso. Bo a patala. Bo ntse bo lefa bo etsa jwalo. Bo a patala. E tshwana ka nako ena e mpe. Bohwa bo be bo iketlile. Kana kwela ya ntatemotang batho ba ya hodimo lehlase. Bohwa bo be bo harile fo ka tlung ya bona. Shapile 4. Wena o ntse o theosa o nyolosa jwale tlhabela se di uetsetsa mohlolo. Bohlwa bo dutse ka tlung hobane bo bile bohlale bo ile ba lefa pele. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ke kokonyana e sa lekaneng le nna le wena. Ke kokonyana o ka nna wa e hata fela ka seta. Empa bohlale bo le moo. Bo a makatsa. Bo a makatsa ya le ditsebi tsena di-entomologists ba re. Disele tsa bokolo tse leng ho bohwa e ka ba dikete tse 250,000. Empa motho ena o na le disele tse bokolo tse ka bang dimilione tse 10. Jwale ka mpotsa hore na re ka hlola ke bohwa jwang. Brain cells 250,000, nna na le 10 million. Wena o na le disele tse 10 million. O hlolwa ke kokonyana ya disele nyana tse 250,000. Ntatemotang go atumela ka ntsena kokonyana. Kokonyana. The brain cells 250,000. Wena ka 10 million. 10 million. Ya o hlola patala pele. O hlola o lefa pele.
Bosautselauri ka 250,000 brain cells ke tshwanetse ke FP. Ntate Motau ho na le phoso. E kgolo ntate Maine. Ho na le phoso e kgolo. Jwale ke nka leeto hoseng hona. Ntate Motau re tshwere dipanere hoseng hona. Ntate Maine metsotso 18 le sekoto ka mora ho ra 10 mo mamedikana ko etsa fediseng pelo fela ke tlabe ke ya mabenkeleng ha ke khoutla mabenkeleng re tseba o tswela pele hape le ntate Moruti Maine o tlo ntshwarela ke kena mono Maine jalo ka nna ne o lena o tseba le wena le mamelwa ke di milione e mo mamedi o sa re ngolletse kwano re mo lahlele le yena a re ntate we ke ile ka dula le motho ya leshano ya re ha qeta mono ababile a tella a sa patale pele a bile a tseba lore yena o tla lata diakhente a bile a tseba hore yena o tla etsa gore ke nana re bo hlantate Moruti Maine jwalo ka ke ya mabenkeleng tsena ha bo tsebe diakhente bohlwa ha bo tsebe bo clever bohlwa ha bo tsebe ha bona matso a ditebele hore bo tla otla motho ha fihla bohlwa bo tseba fela hore ke lokela hore ke patale pele e tle ha o le thata jwale ke be ke shapa 4 ka tlung ke phomola ke ya mabenkeleng hle ntate Moruti tshware hanyane ngwana mme tshware hanyane mofukeng bohlwa ha bo tsebe agente ha bo itsebe agente bohlwa ha bo itsebe agente bohlwa ha bo tsebe machonisa ke ka ho bo gona o phela ha monate ha bo itsebe ho hang ha bo tsebe agente ntate Maine ka bona molaetsa kwano WhatsAppong ya Lesedi FM ntate Thuso le ntate Maine e ka re le ka etela le la palaka la tla re thusa le molekane wa ka re le babedi jwalo ha re na nnete re le babedi le molekane ha re na nnete leshano le ka mona ka tšhelete a ya kwana le nna jwale ke a nka ya ka ke isa heso ke fa ha re na letho ntate re sebetsa re le babedi re a sotleha a ke le tleng le tlo re thusa mora Maine ka kata ntate Motau ha o se ha ka jonna re le lefa pele dintho tse ding di tla ka morao amen ha o ka wa lefa pele ntate Motau o iketsetsa sebaka sa hore o tlo tseba ho bana le phomolo letsatsi le leng empa ha o ka hana ho lefa o tseba mathata ka ba teng ntate Motau ntate Motau re ntse re le bukeng ya diprofobia Moruti re ke re kgaolong ya botshelela re ke re kgaolong ya botshelela re ho yona ntate re le kgaolong ya botshelela Prophobia 6 ke ba sere ya ho verse 6 re eme mona ho verse 6 ntate Motau re kala hona mo re shebe verse 6 yena ntate Moruti mane mo elenteng hona jwale hela sekgoba ya o bohlwa o qama ke mekgwa ya bona o tle o hlalefe ntate Motau Salomone o sa re a ke re lo amatisisa ho bohlwa re amake mekgwa ya bona re tsebe o hlalefa hobane ho na le dintho tseo bohlwa o di etsang re buile ka tsona ntate Motau ore bohlwa bo kgona ho ipokella nako e sa le teng wa tseba o na le ntho o e buileng pele re ya papasong Moruti eo ke kopa mo kgutlana ho yona bohlwa bo tsebe diagente Maine bohlwa ha bo tsebe ho sheba mang le mang bohlwa botsibi
Bofelo hlompha assignment yabo. Bofelo tsena ntho ya boiketsa lefatshe. Maine. Bofelo tsena o ntse mo bapala ka talente yabo. Moruti Maine po tsena ka nna mo fa go tsena ntho modimo a mo tshwaretsitseng yona. O tla go sona bo jwang tse motao. What's again talk a tsene pa hesi. Yes. The season. You was trying to think what's second. You are not trying to think that they were down to Shafan for the Catholic teacher. Yeah. Catholic teacher. That they were down to Manwan. Yeah. Maine Semon. Ay. Amen. Le haile mohlahlobi kapa morena. Bo itukisetsa bohobe ba bona le hlabula bo ipokellela dijo ha ho kotulwa. Ntate Motaung o bona hore ha ona motho ya ntse nga boganna ka morao. Ha ona motho ya bokatileng. Ha ona motho ya ntse re ta tjena. Mo sala o tsisa hore ke ntate ka tsinta mo. Ya man. Ke nna ka tsinta mo. Ya man. Tona moshambo so botao papanya dintho e leng tate be se ba moshanyana. Tona moshambo so e mme ile se ba ngwana. Maine o re. Moshambo e kutlwisisa. Le sapi na ke Motaung ke shebile na komele hona tele tshwanetse re kwale le nane o le npa modimo o khashile yena o seng hona. Gore ke re bua ka manso yana. Whoa. If it wasn't for his grace, you wouldn't even be here tonight, but he's been good to you. Oh, Moran. Hallelujah. Hi. Hallelujah, Jesus. Oh. Hallelujah, Jesus. I dare you to just give him the praise. Moruti wa ka. Morena sofa. Yes. Sensena. Yes. Sentse ke le karolo ya sona. Yes. Fa ba bua ka kgolo ke le karolo ya kgolo. Amen. Fa bua ka punyelletso ke le karolo ya punyelletso. Ntate ka lebitso la Morena Jesu re a leboha. Ako re thuse modimo wa rona. Hore re emele pele dintho kapa re etse dintho tse nepahetseng pele. Amen. Mme lenaneo lena modimo wa ka le ska ba la tloha dipelong tsa rona le fa pele ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Ntate Maine o yo re kana go tsohle re fe modimo sebaka. Ai se mosebetsi. Amen.